warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Januar Combination. Untuk kali ini saya mau review ya di engine room ATS atau Sarir ya. Oke, mulai dari boot thruster, ruangan semen, sampai main engine, sampai shaft tunnel, terus steering starter dan steeringnya ya. Oke, itu terus Januar Combination. Jangan lupa subscribe, like, and comment ya. Untuk adik-adik yang dari Taruna Academy, Taruna SPM, ataupun yang dari umum rencana naik kapal ya, sebagai gambaran-gambaran sampai di atas kapal nanti. Yuk. Engine of boat thruster. Semen nomor 1, semen nomor 2, ada barit, ada bentonit. Nah, itu tadi ruang PT engine. Oke, lanjut. Botol angin. Fresh water. Steering pump atau ruang steering room.
Oh. Laratan Sakjal, owing pin kecil. Dan ini ada strain caster DP1. Oke. Kita ke steering port side. Masuk ke soft tunnel sebelah port kiri. Ada filternya, filter udara, laratan Sakjal, owing pin kecil. Dan ini ada strain caster DP1. Oke. Kita ke steering port side. Masuk ke soft tunnel sebelah port kiri. Ada filternya, filter udara. Cobalah C. Biasa. Abaikan selalu. Oke. Oke, mungkin cukup sekian. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian ya, saya sudah nge-review di engine ATS ya, Atlas Harrier ya. Itu jangan lupa subscribe, like, and comment. Bye bye.